Musoh teuh serigala. Bang nyoe soe nan, dek nyoe soe nan, Yusniar, bang. Oh. Bang nyoe soe nan, Joni. Watèe nyan na pernah edisi filem jih na pakai subtitle bahasa Indonesia kan? Indonesia dan Inggris sekaligus Perancis. Jeuet meututoe asai nyoe. Jeuet, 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 hebat. Jadi, Pak. Ya, Dek Da, kalau dia mau. Dek Da. Nanji Nur Rasyidah. Nur Rasyidah. Nur Rasyidah. Di kalangan nyan Dek Da. Dek Da. Jadi, tanya, "Mau buat filem apa, Bang?" Ya, filem saya berani teupanyong ka jeuet. Ya. Jadi, kita dengar sandiwara jih nyan. Kita tengok filem mimpi elok. Ya, ya. Bayangkan. Adegan jih ka teunoh bayangkan, nyan dumnan kreatif, ya, dengan pengucapan mantong. Ka teunoh bayang lagèe nyang jadi ya. Tapi Bang Pion mungkin gagal. Ya. Ya, beureukan kan, sithon sigoe mungkin. Sithon sigoe. Tapi jinoe karena kegagalannya sehingga geupeuteubiet lagu hana batas. Hana, kayaknya tuboh sigoe. Apa itu? Tiga Jumat apa raga? Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan kami Squad Podcast. Nah, jadi ini adalah episod yang kesekian kalinya. Yang kesekian kalinya dari beberapa narasumber yang ka lheueh tanyoe undang. Dan malam nyoe, nyoe spesial. Ya. Nyoe edisi episod yang paling spesial daripada episod-episod sebelumnya. Sangat-sangat spesial. Karena apa kon? Karena malam nyoe geutanyoe kedatangan sidroe narasumber legendaris. Legend. Legend dan juga senior dalam konteks komedian. Komedian, perfilman. Perfilman, perlaguan. Perlaguan. Aduh, ya. Aduh, ya. Hana ureueng hana turi. Hana, pastinya mandum turi. Dari muda, tua sampai aneuk miet hana turi, mandum turi. Ya. Langsung tanyoe sambut malam nyoe Bang Joni. Selamat datang Bang Joni di podcast kamoe. Ya, selamat. Podcast. Podcast. Jadi kan Bang Joni, pakon dikheun podcast? Karena kan ureueng tanyoe bahasa Aceh hana S. Itu lagèe apa kan? Sertoh, sertoh. Sertoh. Sertoi. Sertoh, ya. Kulkas. Kulkas. Kulkas, apa namanya? Kulkas. Podcast. Podcast gitu kan. Ya. Makanya nyoe identik dengan keacehan. Keacehan. Aceh banget. Aceh banget. Alhamdulillah Bang Joni, kiban haba Bang Joni? Haba gèt, alhamdulillah ka trok keunoe tajak bak rumoh droeneuh. Kon bak rumoh droe, bak rumoh awak droe. Nah, ini pertama droeneuh inan, kat nyai inan. Ya, mungkin beusapa lé, boy. Ka harôh peugah, ya. Agak segan muncul senior. Kan wilayah droe geuh hibur, meunyoe kamoe Aceh Utara, kamoe saboh gampông. Kamoe. Sing gadoh deuh sabe video nyan, filem-filem nyan, memang tiep-tiep uroe raya. Nyan cit ka na kamoe preh kamoe bak keudè bawa. Mai rot pak gampông. Lôn Calang deh. Calang. Oh, Aceh Jaya. Aceh Jaya. Kiban Aceh Jaya, na famous Bang Joni deh. Hansé keset nyoe daerah deh. Biasa lôn pekan keu uroe Selasa. Jadi uroe Selasa mesti Selasa ukui teubiet, uroe Selasa nyoe kan awak antre keset. Nah. Bèk na kadang na kopi-kopi kan. Ah, nah. Hana kopi, kopi hana meudalèe, ambek bajak. Ambek bajak. Kadang hana doa lu ya. Kadang bak plus gih. Oh. Udah. Ya. Awai kan kalau na YouTube. Ya. Belum na, awai mantong era-era kaset kan. Ya. Jadi kan awai lagèe sideh peugah nyan, meunyoe ni jih teubiet umpama awai kan lam setiap puasa jih. Meunyoe phon-phon hana. Oh, phon-phon hana. Dekat sa dua hana, tapeuteubiet ya tergantung dari kaset gob peuteubiet. Cuma lôn kalon meunyoe tapeuteubiet dengan jadwal gob, tiga tak beradu. Madu. Kebiasaan lam puasa jareueng peuteubiet kaset. Peuteubiet lagu kasidah sebelum puasa. 3 minggu. Jadi lam keuneuk uroe raya nyan biasa hana. Kosong ju ureueng nikmati kasidah, nikmati kasidah. Lôn peugah bak tim, ngon almarhum Ayah Do, Edo, dan Ding Keramik, watèe nyan produser Ding Keramik. Lôn peugah pakon han tacuba tanyoe rab uroe raya. Kheun ureueng nyoe, ya uroe raya ureueng sibok lah, pajan jak bloe kaset, pajan jak mita nyoe, sibok ngon sie, sibok bajèe barô. Lôn peugah lôn bloe kaset nyoe kon lagèe bloe sie, kon lagèe bloe bajèe barô. Nyoe sisa dari nyan sira geuwoe. Ya. Ya, betul. Jadi 2006, 2007 akhé, watèe nyan sebelum uroe raya, tes. Peuteubiet. Entah bèk na salah lé. Nyang keudua atau nyang keulhèe. Peuteubiet nyang lé. Ternyata ini mati nyang beutôi. Ya. Ha, nyan udah ka berlaku lagèe nyan laju. Ya. Pebisnis banget. Pebisnis banget. Penting untuk, oh, cara cok peluang. Trik marketing. Trik marketing kuat. Paling lebih nak belum dah. Nampak kaset kan nama ai dah, dah. Ya. Cuma 25 ah. Meunoe kon hana meuhai 10 jih, trok bak ureueng peubloe jih, ka meuhai. Meunyoe bak geutanyoe kan 10 ribèe. Trok ni ka 25. Jadi na 25 tergantung putôh barang kan. Ya. Berarti siklus jih sebelum puasa teubiet lagu kasidah. Umum jih. Kamoe sebelum puasa syuting. Kalau kasidah kan teubiet. Berarti nyan untuk dinikmati lah belum puasa karena religi lah. Ya. Berarti na nyang ikot Bang Joni. Bang Pion sebelum puasa, geuteubiet lagu kasidah jih. Oh, sebelum puasa. Sebelum puasa. Kon ikot lôn, ikot ureueng kasidah. Tapi Bang Pion mungkin gagal. Ya. Beureukan kan sithon tiga mungkin. Tapi jinoe karena kegagalannya sehingga geuteubiet lagu hana batas. Hana, kayaknya suboh tiga. Apa itu? Tiga Jumat apa raga? Memang terkenal ureueng nyang mampu lah kan, ya, di bidangnya. Di bidang roh. Jadi Bang Joni kan, umpang ureueng nyoe awai kan teubiet sithon tiga, Bang Joni. Phon sithon. Dudoe? Dudoe? Dudoe, na sithon dua ke? Awai sithon dua ke. Dudoe pakon jeuet keu sithon tiga karena watèe nyan NGO. NGO kamoe na filem-filem NGO sithon saboh. Ya, ya, ya. Na filem dokumenter Tanah Negara sithon saboh. Filem Pamreuh saboh. Dan jangan na album lom. Otomatis meunyoe tapeugah sithon saboh han teukejar. Oh, sithon saboh, ya. Tapi kan walaupun sithon saboh nyan jeuet peugah laju asai ka buleuen puasa memang ka dipré-pré. Pré. Ya. Raya ureueng selain bloe baju baru, dikeubah péng untuk nyan. Apalagi kan wilayah di si Panton ni, wilayah awak lôn tinggai Aceh Utara kan. Wilayah Aceh Utara terkenal uroe raya meusti aneuk miet bloe budé, lian kan, teumimbak. Enteuk na kasét inoe dalam plastik tu, sapo ya nonton. Kadang-kadang bagi nyang hana TV rumoh, hana CD rumoh, nonton bak keudè-keudè kupi nyang na di gampông. Awaknyan pasti sediakan kasét. Meunyoe hana kasét nyan, hana ureueng keudè. Meunyoe hana filem Joni. Dan diputa jih kon sigoe. Ulang-ulang. Dari beungoh sampai malam puta. So, lé ureueng, apa dia lé filem Joni ya, kan? Alih meunoe, ilah hana nonton lah. Pokoknya lagèe siklus jih. Nyang lucu meunoe lom. Jadi rumoh na lapan boh. Beungoh keu meunyoe gampông, jak u rumoh nyoe ilèe. Ya. Na ureueng tuha rumoh nyan jak lam jamé. Puta kasét. Na sikhan nonton, bèk nonton inoe mandum. Tajak u rumoh sini. Trok keudeh puta kasét, kan puta haba. Jadi seupôt ureueng sampai pukul 5 puta-puta kasét. Pokokna lé, pokokna kajak rumoh lôn, ka lôn lé pokok. Pupuk nan awaknyan ramé nonton kasét. Jak nan nonton kasét lôn. Ya. Jadi Bang Joni, mungkin para pecinta filem mungkin di Aceh khusus jih, ureueng nyoe kan geuturi Bang Joni di Empang Breuh. Empang Breuh. Sebelum Empang Breuh kan padahai Bang Joni sempat peugöt filem-filem laén kan? Nah, nah. Nah. Tahun 2000. 2000 watèe nyan, karena proses pembuatan komedi di Aceh pertama Pak Genseng ngon Pak Lambah. Ya, Restu Record. Ya. Tahun 2000 leubeh awai. Watèe nyan, phôn ilèe peugöt kaset tape. Jadi kamoe ka lheueh na karang, ka lheueh na karangan nyang judul jih BMA watèe nyan, nyang Fatimah Ceret. Ya. Kamoe keuneuk rekam u Medan. Tiba-tiba teungoh kamoe program nyan, ka teubiet. Pak Genseng ngon Pak Lambah, na lagu. Lawak dan lagu. Ya. Woe ureueng nyan kamoe rekam, teubiet ureueng nyan dudoe kamoe peuteubiet. Meunan pih nyang video jih. Nyang video jih peuteubiet, kamoe nak syuting, ureueng nyan ka peuteubiet. Nah, tahun 2000. Tahun 2000, ya? 2000, lheueh nyan, karena, ya, konflik daerah tanyoe, tamé-mé kamera yo ada bacut. Ya. Untuk tasyuting, watèe nyan lin lampu, segala macam kan. Le lah kendala-kendala lagèe. Sehingga agak vakum. Agak vakum hal meunan. Sampai tingkat damé. Damé. Damé tahun 2000, 2005. Lheueh nyan kamoe dah, 2006, 2005, 2004. 2004 jeuet lôn bergerak keunoe Banda Aceh untuk relawan. Jadi relawan atau nyang beuet jenazah, beuet segala macam. Ya. Lheueh nami, lheueh nyan 2005, 2006 mulai lah. Ya, proses peugöt filem woe keudeh Lhokseumawe. Nah, 2006 teuingat lôn daerah buleuen 6 proses, buleuen 8 paih ulang tahun perdamaian tanggal 15 buleuen 8 kamoe peuteubiet kaset. Alhamdulillah, watèe dapet teubiet, langsung dinikmati lé masyarakat. Langsung bisa dinikmati, diterima. Ya. Karena awai lôn sigohlom Empang Breuh sempat menikmati filem-filem laén lagèe filem ngon Lantui, awai kan. Filem-filem nyoe Lantui nyan nyan perdana ataupun sebelumnya na lom? Kan, i kamoe peuteubiet phôn ngon Nasrul. Thôn 2000. Oh, nyang lagu Kulak Mané, Kulé Mané, lagu nyan. Nyan lagu. Nyoe nyang na filem jih nyang judul jih Abéh Lagèe. Abéh Lagèe. Ah, Abéh Lagèe. Nyan na kaset nyoe ni, Bang? Ya, jinoe kaset pasaran pasti hana. Kon meusti mita video-video awai kan? Bisa jadi na kan, memang bakso tacok kaset nyan. Karena watèe nyan edit proses syuting jih gèt, karena kamera rayeuk, watèe nyan maklum lah. Masa watèe nyan ka lumayan kamera nyan. Cuman lambat edit, kaset jih berjamur bacut, maka warna jih agak kurang. Ngon Nasrul watèe nyan, di Lhokseumawe syuting, Lhokseumawe Aceh Utara. Ya, ya, ya. Ha, lheueh nyan vakum, lheueh nyan langsung lahé lom bak Ampang Breu. Bak Ampang Breu. Berarti na laén-laén tapi ubah-ubah. Ha. Sigohlom nyan berarti Bang Joni, sigohlom filem nyan berarti droen penyiar radio sinan. Ya, thôn padum. Sikureueng sekian ka penyiar radio. Penyiar radio, berarti sandiwara bak kaset jameun. Oh ya, na pernah rekam sandiwara bak nyan kan? Bak kaset. Teuingat lôn jameun kan. Rumoh manyak-manyak lôn, watèe lôn jak rumoh cik lôn, rumoh abang Sawi kan, rumoh abang jih. Sering WA rumoh jih kan. Watèe jak-jak sikula watèe mantong. Nyang sering kudeungoe nyoe nyang Buluh Peurindu nyan, sandiwara jih bak kaset. Jadi watèe tadeungoe sandiwara jih nyan, geutanyoe filem meu'en lom. Ya, ya. Adegan jih ka tanoh bayangkan nyan dumnan kreatif ureueng dengan pengucapan mantong. Ka tanoh bayang lagèe nyang jadi ya. Ya. Dan bayangan ureueng masing-masing berbeda. Ya. Masing-masing khayalan droe masing-masing. Kamoe na saboh cerita watèe nyan. Selain daripada nyang komedi, kamoe peugöt nyang horor. Horor cerita jih sidroe awak bulek jak keunoe u Aceh, sehingga na meucewek sidroe aneuk inong, aneuk inong nyan ipoh. Ipoh lé ureueng laén, ijak seumiyueb bak saboh kubu, kubu nyan angker. Nyan cerita horor nyan, iklik burung segala macam. Jadi liang su nyip, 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 nyip. Su jak-jak, kamoe seudia ateueh meja mandum. Batèe na segala macam, plôk plastik, peue ranting-ranting nyan untuk wiet meulang kret-kret. Su mia ka lheueh rekam. Oh, jadi ya, otomatis ya, ya. Ilôn meunoe, ilôn arah keunoe karena kan na tip. Rot noe dua boh, rot noe dua boh, ilôn mat nyoe. Operator sekaligus siaran tu kisah lagi deh. Oh. Nyan live? Secara na nyang live, na nyang rekod. Na, oh. Meunyo live, cuman sijeuem. Ya, ya. Tapi top dari live nyan ni kamoe rekod. Rekod untuk 3 minggu semalam rekod. Nah, ureueng imén imajinasi jih bunoe. Ya. Ya, imén ulèe. Jadi watèe geudeungoe nyoe sang-sang ureueng na visual jih. Na visual. Lagèe nonton filem ju. Ya. Kan? Jadi phôn ilèe peugöt audio sound ujeuen, audio sound ujeuen nyan lolongan serigala. Oh. Nyan su cik, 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 cik. Su krep, krep, krep. Ya. Paling tinggi. Ya, ya. Peue kheun na lam dunia editing, peue kheun na visual effect, peue kheun? Sound effect. Sound effect. Sound effect. Sound effect. Jadi sebelum jih kan telepon, na sidroe ureueng telepon. Dari gampông, gampông nyan toh neuheun bèk teusebut. Gampông radio. Malam nyoe na peugöt nyan. Peugöt. Oh, waduh, poh 12 lewat. Uma bèk ngeri-ngeri boh. Rok ubat lôn sidroe. Request, request. Jadi banyak ya? Dia, tapi bèk ngeri-ngeri. Beuyang nyan mantong. Kheun ngon. Tapeugöt beusik yo. Jih geutuan yo keu burông. Berarti lam kenang ah. Ah, yo keu burông kajian. Okey. Nyang peugöt deuk pah na siteungoh jeuem, cerita jih tamong keu burông kan? Keu burông. Jeuem musoh asèe nyoe. Jeuem, jeuem, jeuem. Jadi pah. Jadi, lheueh nyan, wiet ranteng nyan, krap krup, krap krup nyan. Musoh serigala. Keudiat nyan. Nang penuh merebah bak ateueh nyan. Dan rantai bah, woe rumoh. Trok di rumoh, geujak. Bak TU, TU raja telepon umum. Kurang aja awak kah. Kalau kupeugah, bèk kapeugah cerita nyan. Karena kena pun lo. Umi raya tu pulok singkai urut lam daka, daka nyan je. Cok. Cok. Abah daka ni. Anak kena pun, lalu peugah, bèk kapeugah burung. Berarti orang sengaja kan depu kaya ayah, sengaja depu lagi ya? Nah, ni turi ureueng nyan. Oh. Kan dak pedih gak nyan, tapi kat depu ayam ni, bèk kedeungoe je malam nyan. Nyan keuh bak galak. Geupiké hana tamusoh nyan. Phôn lé ka tawiet-wiet nyoe, tawiet-wiet nyoe, krek krok, krek krok, bunyi nyang geupeugah. Likot-likot geuh sirau, ujeuen ka brat-brat. Meujidroh di teubiet tu, serigala meugeublueng dah ju. Geublueng bak hang geucok santai geuh lé. Bah, santai geublueng. Bukan dia gelap. Nyan nyang lucu jih inan kan. Nyan jameun memang, di bara peugah. Watèe tadeungoe ureueng telepon-telepon seru. Iya. Na kirém-kirém salam, request lagu, dari Toke Labang, dari Siman. Oh, na Arjuna segala macam na ureueng lah kan. Iya. Nyan Arjuna ka cukup lagak nan. Watèe trok keunan meugeudiri ija. Itu yo jameun sering lagèe telepon tasanam jameun. Kalau peugah haba ngon tasanam call center kan. Lheueh nyan di penyiar, penyiar tadeungoe sigok-gok tu, meusti lagèe lôn. Penyiar pikir gagah keudéh ureueng kan. Bantuk deungoe beuh ureueng nyan. Deungoe radio pikir ubé raya, mantong beuh, hana göt lom. Ilôn cerita keu ureueng bunoe nan i Mukmin. Si nyang bunoe nyang rumah lalu na. Nyang palak di keuji, beuh nyang masalah. Dia saya kana ureueng duek keudè ka trok. Ka trok. Meukat, mak keudè Suman, Suman meukat. Ka that keudè ka cèt Suman. Makasih, makasih. Pandai na cèt awai kan. Lagak dah ka cèt nyoe, lagèe lam kampanye dah kan. Karena uroe jih kan lhèe boh partai, lhèe boh warna mangat taingat. Mirah, ijo ngon kunèng. Kunèng. Mangat ingat, bèk sebut nan kan. Bèk sebut merek. Mirah, ijo, kunèng. Jadi keudè jih lagak cèt kheun. Padahai cèt tan. Kheun umat sigok cèt keudè droe. Ha, kan duek ju sampéng ureueng nyan. Duek ju. I Mukmin na ni. Nyan, nyan. Saya, "Pane uang kamu?" "Hana pane, koi na kujak sak nyoe." Koi Mum, nyan leumo droen ka jeuet inan ikat. Tapi nyan buka haba lé. Tapi ureueng bèk neupeugah tau dah. Karena tang nyan jineurok gob. Jineurok gob. Berhubung jineurok gob meunyoe rayeuk apui nyan, tutong ureueng. Berhubung lé Jaroe plôh rukok aju. Oh, jaroe plôh rukok. Plôh rukok, plôh rukok bingung. Padahai kan udah ramé dah. Keureulèe ngon Mukmin nyai cok. Nyai cok. Kan? Kan bak itok meunoe lah. Ha, plôh teusuk gitu. Itulak plôh rukok keu Teungku Imum. Nyang meunyoe tong inong Teungku Imum tutong. Karena bakal itok rukok. Teungku Imum nyang kai cok rukok. Panyang cerita keudéh jih ka lheueh rukok. Aduh, itu kan tu. Anak jih yang memang. Aduh. Aneh sak nyoe bak lôn jih mendang. Kamoe ye keulong. An tang kon jih bayu Teungku Imum. Teungku Imum ya. Nyang leupah dike Teungku. Makanya kamoe peugah jih lagèe nyan watèe cerita jih. Laku balik. Puya jih keu burung. Ya, meunan cerita jih. Jadi awal muncul, mungkin lôn penasaran cit kan. Jadi na cit ureueng-ureueng tanyong bak lôn, karena iteupeue kan sering taduek bak Balai Singa. Ya, sering meureumpok. Tong Bang Joni, tong Teater Simpang Beureueh laén. Jadi ramé ureueng tanyong bak lôn, pakon harus Empang Breueh? Jadi, Empang Breueh nyan filosofi jih dari pane? Ya, pakon Empang Teumèe. Pakon Empang Teumèe, Empang Takam, Empang Sira. Empang Sira, pakon Empang Breueh? Daerah kamoe sering meunoe geukheun lé ureueng tuha. Beurangkapeue jeuet hana laén, asai na breueh seuleusai masalah. Karena watèe kamoe uroe jih lôn lahé kan thôn 70-an, 71. Nyan 71, makanan kamoe di Aceh nyan, 80 mantong meukarat makanan. Makna meukarat meunoe, kadang bu beungoh, geucang-cang boh ubi, geutagun lam bu. Kadang-kadang breueh leukat ubé noe, tapi geurawök ngon boh ubi. Bermakna putra, filosofi jih asai na breueh, laén seuleusai, dumpeue jeuet tapeugah laén. Walaupun hana eungkôt. Ya, ya. Jadi, nyan na breueh lam empang aman. Ngon komedian nyan, leubeh elegan nyan tapeugah. Itu filosofi na lagèe nyoe. Peugah tentang judul, ka oke, judul Empang Breueh. Nyan untuk saboh cerita rayeuk Empang Breueh. Dalam filem nyan na judul ubeut, Preman Gampông. Oh, ya. Empang Breueh nyan adalah judul besar jih. Judul besar. Berarti kisah jih tentang preman nyang na di gampông nyan angkat. Nyan angkat, ya. Jadi, di dalam filem, dalam Empang Breueh nyoe, Empang Breueh nyoe le jeuet keu episod laén. Bagi na masalah inan, na perdamaian, na segala macam, tapi tetap Empang Breueh. Ya. Nah, meunyoe nyang filem Empang Breueh nyang na Yusniar lôn gaji galak keu lôn. Masalah hana kan? Keu bèk cemburu droe. Kau berarti bak jih galak keu lôn, ilôn berarti Yusniar galak droe. Ya. Berat macam. Kiban berat. Kau bak peugah, nyang jih galak keu lôn. Ya. Jadi, ilôn dah jih hana peue cit, jih galak keu lôn. Kan bak teukeujot. Kok Yusniar? Oh, kau tu. Ilôn nak jawab nyoe. Karena meunoe cerita jih. Pakon lôn peugah Yusniar galak keu lôn. Karena meunyoe jih galak keu lôn, ijih ka, ilôn pasti kujamin ilôn kutem. Nah, meunyoe ilôn galak keu jih, ilôn kujamin jih pasti. Berarti cerita harus peugah jih galak keu droe. Jih galak keu lôn, lôn peugah cerita pun dawa kan? Okey, ka. Anjing ubah. Anjing. Walaupun ureueng na pike nyoe sang na keuneuk ék dulu. Hana. Hana, hana. Hana. Okey, nyan judul dari Empang Breueh jih, judul besar jih. Pada saat tapeugah filem nyang na action, berarti nyan Preman Gampông. Nah, dari proses judul jih lagèe nyan, filosofi jih. Ya. Berarti dari semua cerita nyan Bang Joni. Ide cerita lôn. Mandum. Dalam saboh konsep ide cerita lôn, dalam saboh konsep dasar. Ya. Saboh konsep dasar. Tetapi watèe kamoe peugöt saboh filem, nyoe kamoe duek reumbuk lagèe nyoe cit. Oh, laptop dikembangkan. Ya, laptop saboh. Bi masukan ilèe. Karena gohlom langsung keu alur cerita. Gobnyan bi masukan, bi masukan, bi masukan, tarangkum dia, tapeugöt saboh keutik. Titik-titik jih tatu. Jeuet keu alur cerita tu. Ya, ya. Nah, ide dalam dasar geutanyoe. Tetapi tetap geutanyoe tadeungoe pendapat dari ngon-ngon geutanyoe. Ya, ya, ya. Proses jih lagèe nyan. Inti jih batang jih nyoe. Batang jih dari Bang Joni. Nah, dalam filem nyan, ilôn, tujuan dari filem, ka trok nyan lôn nyang peugah. Meunyoe almarhum Ayah Do, si Edo, iji tujuan dari video dan gerakan dalam kamera lengkap nyan tujuan sampai editing. Ya. Mangat klop antara skrip dengan hasil video jih. Ya, lôn peugah ilôn kalau lucu, ulang. Ulang. Nah, meunyoe kalau lucu. Ya. Tapi tetap tadeungoe pendapat rakan-rakan. Ya. Begitu di lapangan, umpama jih feeling lôn lagèe nyoe, lagèe nyoe, kali na set. Ya. Na set nyoe meuleuh teupeu lagèe nyoe, lagèe nyoe. Ternyata, trok keudeh, ban taeu keudè jih terlalu manyang. Han trok tamumat keudè, karena tengok tu'en. Ya. Otomatis kan harus balik. Kiban teknik jih, ureueng laén ék keunan, trok geutanyoe. Ya. Jadi teknik jih harus deungoe ngon beuna. Ya, masukan-masukan. Ulôn dah lheueh ngon Itom Pul. Awaknyan kan ubé raya ureueng ngaji. Nyang lucu jih awaknyan hana itong syuting phon. Siap, makna jih kan siap untuk main. Ya. Siap, bak awaknyan siap soh. Berarti bacut namanya ni. Ya. Watèe nyan na pernah edisi filem jih na pakai subtitle bahasa Indonesia kan? Indonesia dan Inggris sekaligus Prancis. Oh, jadi makanya teuingat lôn kan watèe pakai yang subtitle bahasa Indonesia, kan nyan na Itom Pul inan. Apakah ingin menyasar wilayah-wilayah selain Aceh yang hana muphom bahasa Aceh, lagèe awak Medan? Atau kiban? Hana. Nyan filem jih NGO. Oh, NGO. FAO, watèe nyan yue peugah filem tentang kegiatan laut. Oh, ya, ya, yaitu hukum adat laut. Hukum adat laut. Kamoe boh judul hinan dalam bahasa Indonesia adalah Panglima Laut. Panglima Laut. Meunyoe bahasa Inggris jih Sea Commander. Jadi, peugötlah ide cerita, teurimong bahan dari awaknyan, tengok peugöt alur filem jih lagèe nyoe, cuma dengan kearifan lokal. Kearifan lokal. Filem nyan tujuan jih untuk festival. Ya. Jadi salah saboh filem Aceh yang pernah festival luar negara, Bang Bri. Oh, sabab lengkap subtitle jih ya, jadi ureueng muphom. Watèe nyan phon ilèe kamoe cok master, watèe kan terlibat Teungku Adli Abdullah, Sekjen Panglima Laut, dari India, John Courier, awaknyan nyang mè keudéh Jakarta, oke, filem jih oke nyoe, tapi harus pakai bahasa Inggris, subtitle. Kamoe pakai subtitle bahasa Inggris, mè keudéh, u luwa lom, trok keudéh, peugah meunyoe filem lagèe nyoe, nyoe kon filem dokumenter yang saboh imajinasi untuk saboh produk. Nyoe adat nyang lagèe nyoe, nyoe festival jih nyang nyoe na di Perancis. Oh, Teungku Adli balek lom cerita, kon cerita, titel jih. Baleklah keu titel laén lom, Teungku Adli dan John Courier, na pakat jak lôn watèe nyan keudéh Perancis, peugah lôn, lôn yue bak kapai. Tapi jinoe dah yue. 20 jam kan? Jak Teungku Adli Abdullah ngon John Courier, ikot festival deh, tengok tamong 16 besar. Ni untuk dari sekitar 400 filem. Dari 400 filem tamong dalam 16 besar. 16 besar. Dan itu hana mungkin talewati nyan. Yalah. Karena dia lokal, alat syuting tu kamera biasa, HDV. Oh, iya, iya. Dengan pencahayaan tu, cahaya yang kana di lapangan. Dengan eungkot, dia eungkot karuh lam jaréng, eungkot ka maté. Tiga kau udeh. Iya. Dengan tiga mandum kamera jih culok lam ie. Ya. Itu yang culok kamera lam ie, singoh hana syuting nyoe. Kecuali jinoe. Ya. Nyoe awai, awai kan macam mama dah lah. Ya. Ya, jinoe kan serba lengkap, dumpu kan na. Peureulèe lah kamera lam ie, na kamera lam ie. Cuma watèe nyan filem nyan ka lumayan habéh pèng. Nyan thôn padum meunyoe ni, ya? Ya, le damé. 2008, 2009, 2008. 2008. Bèk na salah meunan lah. Lumayan habéh pèng watèe nyan. Cuma karena NGO nyang theun ya. Ya. Hana that jih ya. Hana that beban ya. Ka hana cit malah breuh ada nyang. Ya. Nyan nyang keumpang breuh. Jadi bacut Bang Joni. Ya, oke. Di luar konteks yang Panglima Laut nyoe. Jadi lagèe model peran Tompul ya, memang togar inan na opung lom. Nyan beutôi-beutôi ureueng Batak ureueng nyan atau kiban? Meunyoe pun nan geukheun opung almarhum, ya. Oh, asli Batak. Asli. Si aneuk inong nyan, Batak nyang asli. Adék Tompul asli. Makanya bahasa Batak cara awak nyoe. Ya, i Tompul, Hana lôn tu'oh lôn garéh jih karena jih kelahiran di nyoe, di Tamiang. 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 Kan garéh Tamiang kemungkinan Melayu kan. Nah, namanya Teungku. Meunyoe Togar? Togar kan ureueng Aceh. Ureueng Aceh. Aceh. Ya, ya, ya. Jadi yang lain-lain nyan ureueng Aceh beutôi jih. Jadi, cuman Teungku pandai main. Meunoe cerita watèe keuneuk peugah filem. Lagak cerita Teungku lah. Watèe keuneuk peugah filem. Mita lah pemain. Laén ka meuteumé, mulai nyang jelek-jelek kan. Ka meuteumé. Dua droe nyang payah mita. Cewek yang lagak tetapi sesuai wajah lagèe keinginan kamoe. Ya. Tidak terlalu modern tapi tidak terlalu kampungan. Nyoe sulit. Ya. Maknanya meunyoe gampông ya lagak gampông, meunyoe kota lagak kota. Ya. Tamita nyang teungoh-teungoh, pat meuteumé nyang galak ureueng. Oke, meuteumé nyang beutôi-beutôi na wajah tapi badan ramping. Ureueng Aceh, untuk yang langsing hana that nyan. Ya. Yang montok ureueng Aceh. Ya, agak masuk. Mita, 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 sampai trok keu rukoh Aceh Utara kamoe lewat, meuteumé lah dudoe. Toh dah meuteumé Panggoi. Oh. Lhokseumawe. Ah, Panggoi Lhokseumawe. Kebetulan watèe nyan kamoe woe dari jak mita pemain nyan, duek. Bloe rukok inan jieb ie. Peugah haba lah ngon mak. Si Yusniar. Yusniar lah, jinoe si Yusniar. Peugah haba ngon mak. Peue na kegiatan, rencana kamoe neuk peugah nyoe, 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 nyoe. Teungoh kamoe peugah haba, teubiet lah jih, Yusniar. Teubiet duek bak kerusi na. Kalon. God. Karena god-god jih main keu filem. Ah, god. Pilih. Ya. Sang cocok kan. Jadi bak panyang-panyang kamoe peugah haba, ya, kheun mak jih, kalau memang perlu, ajak aja Dek Da kalau dia mau. Dek Da. Nan jih Nur Rasyidah. Nur Rasyidah. Nur Rasyidah. Di kalangan nyan Dek Da. Dek Da. Jadi tanya, "Mau buat filem apa, Bang?" Filem saya berani teupanyong ka jeuet. Ya. Ah, beuh, tarék kursi, duek agak tom keu-keu. Na meja keu, na meja apa. Ya. Peugah kamoe nak peugah filem nyoe cerita lah. Na cerita saboh, lôn peugah ilôn inan. Ai tanyoe, reunang ie. Reunang ie. Pertanyaan jih, nanti kalau jatuh di air boleh berenang? Boleh. Hai kan reunang ie kan boleh. Boleh. Hana berenang kan no. Rupa jih hana gak jih meulang, aneuk meurunoe berenang. Oh. Maka watèe syuting kamoe nyan, nyan na safety ureueng dua droe lam ie. Nyang watèe kan ureueng peulaping kui, jak tulông jih lam ie. Oh, yang grup nyan kan. Ha, tiga droe. Berarti nyan. Bak Yusniar tu. Beko gadoh ayuk. Oh. Oh, aduh. Nyan kan teumpat cok-cok tanoh-tanoh lagak nyang dudoe ka idong ie. Galian C, ya. Ya, tra ureueng kaya nyan, kan. Ya. Jadi, meunyoe tapeugah lhok, lhok dah. Lhok pikir kadang rab binéh hana lhok, pura-pura nom kadang, kan. Ya. Maka jih, meunyoe seandai jih hana lhok, kamoe ka lheueh survei lé. Meunyoe hana lhok, hana payah jaga jih. Ya. Ya. Kamoe mita aneuk agam dua droe nyang teuga-teuga nom, nyang sering-sering banahan, sering-sering kukuh nyan. Oke, safety kamoe bayeue. Ya. Ya, jadi, ya, ka lheueh syuting, begitu syuting ka rhot Yusniar inan. Ya. Bak pura-pura rhot bibir. Kan keluar kan? Karena jih seumeurah. Peluang jih kamoe hana dong. Ya. Kuplueng grup gura kuleng ngui roh kan. Cuma roh hana gak meuteumé kan. Nah, almarhum nyang meuteumé bak aki, bak aki. Ya. Tarék ju binéh. Ya, keuhinan laju, hinan begitu na adegan nyan, sambung lah adegan laju. Instingnya harus cepat. Ya. Oh, karena lagi sambung ju. Cara sambung gisa aja kamera keunan, pura sambung ya pura. Nyan perkenalan, karena tanyoe Aceh, jameun ureueng Aceh. Asai meurumpok aneuk inong, meunyoe nyang hana lagak, nyan tanyoe pih hana lagak boh nan. Maksud bang meurumpok aneuk inong, soe nan bang? Maun. Iji bèk galak tanyoe. Tapi begitu meurumpok aneuk inong lagak, nyan nan tanyoe lagak. Meuluwa Inggris, meuluwa nanggroe. Meuluwa nanggroe, bèk tanyoe. Bang nyoe soe nan, dek nyoe soe nan, Yusniar bang. Oh. Bang nyoe soe nan, Joni. Keulak almarhum mandum, nyan spontan aja. Belum. Idroe ke Joni, lôn peugah idroe Jono. Nyan spontan berarti? Spontan, hana peureulèe pakai, ya. Berarti hana lam skrip? Meunoe lam skrip perkenalan na. Tapi hana rencana ubah nama Kapluk awai kan? Hana, tetap Kapluk. Totalitas bak inan. Cuma karena spontan, eh? Ayo kan sering main lawak, dan lapangan ada hal meunan harus cepat, eh. Improvisasi, ya. Ka kali nyan. Ya. Awak nom je, di tengah lé jinom lé kan. Karena kamera kan mantong keunan, itu ibu lé nom lé. Ka jeuet teungoh. Man nyang nom jih pajak. Lalu penting pun nom lom. Oh, dia wajib preferensi. Pre nom. Kan penting kan drive. Ini aja teungoh-teungoh. Baik teungoh ka krok jaroe lagi. Ijai beungai. Lôn hana neuk nom. Gob ka bunoe ka geupreh. Ka sijuek dari kampung. Amdeh kan yue, anjir aku peugah. Teupeng ilong. Karena idroe ka siduek 200. 200 ju. 200 maksudnya le, Pak? Le. Le, le, 200 lepas. Karena 10 ribèe saboh bungkôh rukok. Ya, macam jajan di sikula 1000 rupiah. Oh, kayak itu. 200 apa ni nak, ka sudah, ka rayeuk jih péng watèe nyan. Oh. Cuman, mantong nyaman dengan péng demikian, kan? Ya. Cuman lôn nyang teuingat, selain peugah bunoe Joni ngon Jono, na saboh bak Ampang Breuh atawa lé episode peue nyang brat teuingat bak lôn nyang nyoe bagian Pemuda Wahab. Karena droen adegan ngon almarhum, lhèe ngon mandum, lhèe ngon soe. Jadi perkenalan diri cit inan. Jadi droe keu keren geupeuleuk geukheun lé almarhum. Ilôn peue teuma nyoe? Droen Pemuda Wahab ju, geukheun lé almarhum. Kok gura geupeuleuk? Droen ka jeuet nyan, nyan filem peue nan? Nyan lôn teupeue nyan. Nan, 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 ilôn nan teuingat lé, karena di lapangan watèe ta improv nan teuingat tu. Karena lôn teuingat lôn, maksudnya setiap kata yang dikeluarkan di Ampang Breuh nyan memiliki arti. Na makna. Na makna. Lagèe Pemuda Wahab nyoe teuingat lôn, Pemuda Wahab nyoe adalah kata yang mesti lam gampông peue mesti, profesi jih seorang Pemuda Wahab nyan. Nah. Nyan nyang teuingat-teuingat lôn. Nah, ikonik-ikonik kata-kata. Nah, ikonik jih, ya. Payah kalon balek lom ngon moho kontak jih, ya. Tapi takalon likot jih, likot jih, peue tujuan sehingga keunan. Ya, cuma lagi, cuplikan. Lagèe si Him cok rukok bunoe. Lagèe si Mukmin. Mukmin. I Mukmin ujong jih lagèe si Him. Jadi cok rukok droe na. Hari nyoe lah sibak. Alah sibak keunoe. Lah tolang bèk atau hinoe, teuk sibak. Peugah si, singoh ka peugah haba ngon keu hinoe le rukok. Karena ka icok sibak. Jadi na meureumpok ureueng meulimong droe saboh bungkôh. Hah? Peugah tu ilong bak na, bak dua pun tapi rukok. Jih hana pun pikir keu tinggai péng. Ya, ya, ya. Tinggai péng dua pun lagi. Apa tinggai ni beliau? Aneh, aneh, aneh. Ureueng lagèe nyan kon nak peugah keu si. Oh, ureueng lagèe nyan. Ureueng lagèe nyan. Rukok cap cukée. Tapi sempat FYP video kaya nyan. Sempat yang FYP buat TikTok, kan? Yang lancok rukok sama TikTok, FYP utang. Karena ramé ureueng meunan. Karena itu yang lumrah kan? Ya. Ai tanyong ureueng pih rukok, lôn pih rukok barokon. Saya drop dah jap, nyoe kriet tu. Kriet masa jih, masa hana péng. Ya. Rukok dua bak lam plét. Ha? Sibak, kosong, sibak tapi. Rok na habéh sibak, cok sibak tu, bah tu. Beutôi sak nyoe bah habéh. Dua bak. Dua bak. Lheueh nyan na duek na 4 jam, bak 4 jam sikangkam rukok-rukok bah habéh. Modal kali guna dua bak. Kan, ureueng lagèe kan modal paru-paru tok. Keh dah rukok han ni. Lagèe nyan hireuen tu ureueng nyan, han nyan tu, han beutôi. Paru-paru aman. Aman. Padahai rukok jampu. Jangankan rukok, até putéh hana buang. Jadi aman akhirnya. Kon dak keu gurèe rukok, tapi pada peugah, droe tu roje lagèe nyan. Ban meuteumé Samsu. Oh, rukok mangat, ya. Rukok Malaya ni, Bang? Ladôm nyang bawa ngon Malaya. Ya. Keren, ya? Laén dah rukok. Hati lah dibak rukok. Aneh lah rukok Malaya ka 3 minggu dah woh inoe. 3 minggu. Kata bang tu bloe bak bau tene inan. Laén cit rukok droe keu bloe. Rukok Malaya. Ha, rukok Malaya laén. Nyang bak khok lom tuk-tuk nyan upi lom. Upi lom. Keupeue takhok meudoh upi kan. Tapi nyang keumeunan, nyang penting tujuan nyan peugah tu jih. Ka peupre rukok meusaboh bungkôh kan. Ka ada keumeunan. Jadi Bang Joni nyoe mungkin, untuk terakhir Bang Joni kan. Mungkin, droeneuh selaku komedian nyang ka senior dan jeuet peugah lagèe bunoe legendaris, kiban pandangan droeneuh terhadap pelawak-pelawak nyang di era nyoe? Peue mungkin perbedaan antara cara melawak di zaman dulu dan cara melawak di zaman sekarang? Mungkin menurut pandangan droeneuh kiban? Ulôn kalau alami lhèe boh generasi pelawak. Lawak awai, na padum-padum droe bak sandiwara, termasuk nyang ka uroe nyan merupakan lubang di pela. Nyang generasi dah peugah awai. Tapi jinoe kan nyang mantong sidroe seniman tuha nyang mesti tahormati. Nah, kamoe sebenarnya generasi kedua. Setelah ureueng nyan? Setelah ureueng nyan. Jinoe, persoalan jinoe hana lé ureueng nyang meu'en lawak. Komedi tetap na. Ha, komedi tetap na, tapi nyang sejenis lagèe lawak meudeh, bahan lawak, meunoe. Perbedaan jih, awak komedi jinoe watèe ék panggong, ureueng lam deukem. Nyan kan lawak. Ipeugöt lé barang kapeue watèe baru untuk ureueng deukem. Apabila bahan jih menyatu ngon ureueng nyan, ngon penonton, baru deukem. Ya. Lagèe stand up. Lagèe stand up. Dari nyang Bang Joni cerita, lôn ka lheueh pernah jameun watèe lôn nonton gobnyan, ban lheueh tsunami. Jadi, iba lé NGO watèe lé Kordet, paih gampông lôn watèe nyan, acara jih di daerah Senudun kan. Ék panggong. Jadi sigohlom gobnyan, Bang Joni watèe nyan peran jih Fatimah Cret. Sigohlom ék, ka lheueh geusipak taloe miet nah, mangat reubah, pum reubah. Ka ureueng ka pikir nah, padahai gohlom peugah haba sapeue. Ya. Gimik jih. Nyan nyang lôn pahami. Mungkin lagèe nyan lawak dari Bang Joni. Maksud jih, sedetil nyan geupike ureueng awai. Meunyoe jinoe kan lagèe stand up, watèe tapeugah haba baru lucu. Jadi, lawak jih na lhèe macam. Nyang ureueng awai meu'en lawak, awai dari kamoe dong. Tiga nyan situasi lam gampông. Nah, generasi kamoe jinoe apabila tatem belajar, nyoe ka bahan jih ka u luwa sayang ya. Ya. Ka na nyang umum, nyang bahan-bahan nyang update jinoe putra ya. Nah, jinoe nyang komedi-komedian jinoe nyang baru-baru aneuk muda jinoe, itu tahargai cit. Tahargai cit. Mudah-mudahan beulagak geumeu'en kan, stand up nyan hana masalah. Berkarya terus. Cuman update bahan nyang penting. Ya. Update bahan putra. Beuna saboh bahan bak ureueng nyan watèe geuék panggong ka teuingat deh. Si nyan lagèe nyoe. Nyan ka muncul di khem di ureueng. Berarti lagèe karakter. Karakter. Karakter khusus, ah. Ureueng beukai preh, nyan tang nyan lucu jinoe. Ya, karena meunyoe lawak taék phon hana lucu, selamat malam. Ya. Ya. Pasti garing. Ya. Nyang hék tu watèe datang tu. Ka habéh datang, ikheun lé ureueng. Demikianlah acara lawak yang baru saja kita saksikan. Baru teugem di ureueng. Dia bunoe kon lawak. Telat teugem. Telat teugem. Oh, lawak ka bunoe. Payah game mula. Ya. Jadi karakter lagèe nyan harus kuat. Ya. Jadi jinoe pakon hana lé umpama breuh atau video-video laén Bang Joni. Ureueng ka ipreh-preh kok hana lé video dari Bang Joni. Masa. Masa. Jinoe teknologi ka berbeda kan. Jinoe ka gunakan teknologi dunia maya. Dunia tapeugah jinoe filem, tapeuduek bak YouTube teuntèe kon hana rezeki na cuma ubeut. Sementara modal peugah filem tamaklum sama-sama lah, ya, kan? Ya. Namanya rayeuk, syuting, lapangan segala macam. Meunyoe tapeuduek YouTube, hana trok lagèe dapur laén. Ya. Sementara meunyoe meukat kaset, meunyoe hana lagot, oke, hukum. Tapi meunyoe lagot, total laba rayeuk kan. Ya. Man dari pemerintah mungkin kan seharusnya jih sambilan disupport seniman ataupun legend-legend awai mungkin. Ya. Na program-program masa peugöt video, masa promosi peue tentang dinas nyoe, tentang dinas jih. Tapi takalon jinoe ka langka tanya. Dia dah peugah gohlom na. Gohlom na. Ya. Awai na pernah na kan? Le, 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 le. Awai kan? Le. Tapi jinoe hana lé kan? Bagian kesehatan nyang le. Oh, kesehatan. So, bak promkes, tentang stunting, Ya. tentang ureueng pasung, tentang ureueng hansép gizi, segala macam lah kamoe na peugöt kan. Mungkin jinoe pemerintah dia mudah-mudahan, walaupun kon bak lôn nyang peugöt, anu lé. Ya, bak barangkasoe jih. Bak barangkasoe kan. Beuna nyang lagèe nyan, karena hana mungkin tiep uroe, tipèk keureutah, tipèk baliho, raya-raya, ureueng hana mungkin dibaca mandum. Ya. Ka ketinggalan zaman lah. Jinoe kan media tercepat, jinoe kan ikuti perkembangan zaman ya. Media tercepat adalah media visual lah. Visual. Melalui video segala macam penyampaian jih lebih cepat dan lebih efisien. Ya. Tapi takalon jinoe, dari mungkin kadang lôn hana teupeue, dari pemerintah-pemerintah tanyoe jinoe, untuk ke arah keunan mantong gohlom, mantong pakai ata jameun. Ya. Nah, padahai nyan na dua boh keuntungan lah, maksud jih, bisa lah mensupport seniman-seniman awai untuk terus berkarya. Jadi, tanyoe bèk kalon lé awak luwa. Aceh pun hana lé seniman. Ya, jadi peugah meunoe, pemerintah trok tujuan geuh nyan putra nyang peureulèe geupromosi, sampaikan ke masyarakat. Di pemain nyoe atau seniman nyoe na breuh bacut inan. Na breuh bacut inan. Jadi, bèk nyang na kheun, teuk kheun lom, pane na seniman jinoe, hana lé, ka abéh rhot mandum segala macam. Ya. Nah, jadi untuk bertahan hidup mantong susah mereka kheun jinoe kan. Ya. Nah, jadi mungkin na support-support dari pemerintah untuk ureueng nyoe, seniman-seniman Aceh nyoe tetap bisa berkarya lah, bisa membantu. Dan na feedback cit keu ureueng nyan. Ya, teuntèe meunyo hana bèk gitu. Bèk meunyo hana gitu. Ha, pun sampaikan, meunyo geupeugah keudroe kadang enteuk, kon han jeuet, han geuteumeung. Ya. Han geuteumeung. Han geuteumeung peugah. Ada geuteumeung jinoe meunyo, tanyoe meunyo dari pejabat itu biet sang kureueng tapeucaya bacut. Ilôn kupeucaya. Peucaya. Ilôn kuyakin, cuma kuyakin. Cuma kuyakin kan? Nyan di tepi jurang bacut dah. Hana, meunyo ilôn kupatéh, ilôn yakin meunyo gobnyan sampaikan. Tapi teknis. Cara penyampaian. Ya. Tapi meunyo nyang secara umum geusampaikan nyang non teknis, nyang peureulèe ureueng item deungoe, item duek na watèe nonton video gobnyan, nyoe masalah jih. Umpama jih tacok sidroe kepala dinas, tasyuting. Gobnyan ka han teubiet nyang lucu. Karena gobnyan mantong lam até gobnyan, lôn kepala dinas. Ya. Meunyoe kumeulucu, enteuk itreun grip bèk oh. Wibawa kan. Atra nyan geujok bak geutanyoe, jih geutanyoe lok bloe. Enteuk peuteupat trok lam gobnyan. Gobnyan deungon gagah jih, bang peugah masalah, oh, nyan kon. Ya. Dan nyan beutôi gobnyan peugah. Nyang leubeh beutôi lom meunoe. Gobnyan closing statement dari ureueng-ureueng nyang muphom lagèe nyan. Jadi penyelesaiannya dari gobnyan. Dari gobnyan. Karena meunyo gobnyan dari phon laju kai pinah nyan. Oh, kai pinah nyan. Kai next. Kai gantoe channel. Meunyo bak kaset jameun bak CD, i next. I next. I next, i next, i next. I peucepat apa dah? I preview apa dah? Cepat. Preview balik. Kali lapan. FF. Kali peuet FF. Iklan lagu nyan siteungoh minit. Oh, habéh. Lagu 8 minit, siteungoh minit sagai. Cakit, cakit, cakit. Oke, mungkin dari Boy. Nyoe dari Boy, dari bunoe lah, dari Boy pun mungkin kena tanyong bak nyoe ni. Hai, baik leh. Uroe nyan di gampông nyang meugah keunoe beutôi? Peue? Peue nyan? Meugah, gah LPG, gah. Nyang uroe nyan, nyan. Nyan keuh, mana na? Kenapa meugah keuh? Gah peue lé? Kau nyang droe kipak rasa. Oh, nyan beutôi. Kupiké gah peue lé? Nyan pakai dia. Kan droe kuat nyan ikap dekat main Honda kon. Kon, kon lain lah. Tapi karab. Karab. Nyang nyoe nyang na jih, nyang pernah ni. Nyang asai plueng nyoe, ureueng plueng dia. Oh, ya. Nyang kai lôn na kudeungoe meunoe. Idroh asai. Idroh asai. Inak kap. Saking beungèh, mat asai inak kap lagi. Hana, boy. Jadi, hana. Na cerita BO. Nah, jadi, proses pakon tanyoe berada di bidang seni. Karena menyalong dari keluarga hana. Memang hana. Keluarga ureueng chik ureueng malém. Hana darah seni. Hana ureueng malém. Kon tapeugah hana darah seni. Ureueng chik ureueng malém. Ureueng malém. Hana di dalam bidang karakter nyan hana. Dan saboh keluarga hana. Jadi ilôn sidroe sagai nyang meunan. Ilôn na cerita, saboh cerita nyang paling menyedihkan. Apa yang dia cerita? Jadi kan, Lôn peugah serius pih jeuet, hana serius pih jeuet. Watèe nyan thôn padum lé, 80-an lé thôn padum. Lôn ka SMP lôn sana. Ipeuduek bak poin A, bak kapai, bak idong kapai poin A di, ya. Lawak. Lawak pakai nyang pelinti raya nyan. Di Bodor lheuh nan lheuh peue lé. Nyang pakai apa? Pelinti raya. Roh jih na. Entah di Bodor, entah peue lé. Pokoknya meunan lah, carông thon lawak. Kamoe teupeue, roh jih meuhaba lam gampông. Itu malam na acara idéh. Ya, kan? Jadi, ilôn ka han jak-jak. Han jak-jak lah di rumoh. Cara jak jih musom-musom. Jadi, mugreb cok bajèe pasoe lam plastik, ikat beugöt bak keuieng, nyoe sôk bajèe kawöh, ilôn puntông, lôn rot uteuen. Rot uteuen, meuteumé krueng pasé, likot krueng pasé. Grob lam krueng pasé, langue. Ngeri that, ekstrem that lah. Teungoh blah rot deh, rot deh plueng rot lam lampôh gob nyang prak pruak pruak. Uroe kali survei, rot na rot plueng. Pakon plueng nyak bagah trok. Kali yeah. Uroe deh. Karena meunyo tajak tapak, abéh nyan han trok. Ya. Blah rot deh meuteumé lah gampông nan blah rot deh Ranteu, Ranteu Meuranéh kamoe kheun. Ranteu Meuranéh, nyoe Krueng Pasé, Ranteu Meuranéh. Ranteu Meuranéh. Trok deh lé Ranteu Meuranéh meuteumé gampông teubiet bak jalan, kalon-kalon ureueng karena lam suasana mugreb. Grob lam lueng lom. Karena blah nan lueng lom. Teungoh blah rot deh baru lam blang, lam blang, lam blang jiôh. Trok deh poin A deh pos sikureueng. Kan lé lawak. Malam. Malam. Nyan ban jak meunyoe keu boh ceumeucue, teusien, meugaréh nyan bèk tanyong lé. Ipatu putra, ipatu karet. Nyan ipatu mudeng karet. Nya meutaloe ikat kan. Lagèe patu apèk. Kalau patu apèk, roh jih na patu karet roh jih. Meuikat lom, boh taloe laén lom bèk teusuet. Meuhan jak plueng lam nyan, lam broh kan, jak plueng teutôp. Teutôp, ya. Lam blang. Jadi teubiet keudéh poin A nonton. Neuteuk habéh acara nyan baru woe. Woe deungon tapak jak bacut-bacut-bacut jalan leng trok u gampông paih suboh. Nyan dari boh badi woe? Dari teungoh malam. Bacut-bacut bak jalan jak ngon tapak. Bèk tanyong ya keu burông, ya keu ureueng, hana ya. Hana, jameun hana ya sama. Jalan leng pipa peungeuh. Ya. Peungeuh na lampu, na lewat moto-moto sigoe-goe kan, watèe nyan moto maju. Moto maju Exxon, ah? Ah, maju. Jadi tanyoe jak ngon tapak hana ya tina. I gampông droe tu cukup brat seupôt, ya keu burông. Meunyo hina na apa. Jadi begitu tamong jalan juga gajah nyan, na lampu bacut i keudè. Lé nyan ka suboh. Ka suboh ka na ureueng-ureueng bak jalan sidroe-droe, ka geujak u keudè. Ha. Nyan berarti watèe cerita ron i gampông awai. Berarti, oleh macam ni, ron berarti Geudong Aceh Utara? Aceh Utara. Geudong Aceh Utara. Aceh Utara, nan gampông Ranteu, Kecamatan Meurah Mulia, Aceh Utara. Berarti meunyo tapeugah, seniman-seniman awai nyoe, rata-rata kan ureueng Geudong Aceh Utara nyan, Kecamatan Samudra kan? Nah, saboh jalur nyan. Saboh jalur, sinan tu lé. Ah, saboh jalur nyan. Saboh jalur lé. Jatuh. Dari Geudong tamong Keudè Karieng. Lewat Keudè Karieng, na gampông nan Paya Iték Rayeuk. Ya. Nyan bèk na salah, kelahiran Palamba. Palamba. Bak jalan lén, Paya Iték Ubeut. Apa Kensé. Apa Kensé. Ha, lewat jalan lén, trok Keudè Nyoe Gajah. Tamong ju lom, meuteumé gampông Rohit. Minyeuk peuet. Barohit. Barohit, di gampông lôn ngon Rohit, teuma dalam BO deuh taeu. Dah 500 dan 600 meter. Ya, ilôn hinan gampông Rantau. Ban Daud? Daud, trok u keudè, wék-wék ya. Na gampông masa Jibri. Ya, nyan meunan. Tapi saboh deret inan di gedung nyan, saboh kecamatan nyan, seniman Aceh mandum. Engke berarti kebanyakan dari talent Empat Breuh ureueng Aceh Utara Lhokseumawe kan? Kebanyakan. Kebanyakan. Aceh Utara Lhokseumawe. Kebanyakan. Biar peugah mandum, kebanyakan. Tapi kecuali Zihi mah. Bang Him. Bang Him Aceh Raya. Bang Him Aceh Raya. Aceh Raya ramai cit. Ramai. Ramai. Aceh Raya ramai, Pak Guru, si Awi. Aceh Raya. Oh, Pak Guru, ya, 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 ya. Si Him, ramai figuran-figuran lain nyang babah Honda nyan. Pak Salam? Pak Salam, Aceh Utara dasar. Oh, Aceh Utara. Buloe Blang Ara. Oh, Buloe. Oh. Tapi meukeuluwarga keudeh Banda Masen cit ulôn. Oh, Buloe. Yang di Kandang berarti ramai cit. Terutama almarhum Mando dan Haji Umar. Oh, ureueng Kandang, ya. Almarhum Syukur, kan? Padum droe ramai lah Kandang. Bang Saleh? Saleh nyan di gampông punya Bugeng Jeunieb. Oh, Jeunieb. Peudada ataupun Pelimbang? Pelimbang. Peudada. Tapi banyak Bireuen sidroe ke? Nyan lagèe nyan. Oke, mungkin Bang Joni untuk terakhir, mungkin Bang Joni, peue kata-kata ataupun penyampaian Bang Joni kepada sinias muda, ya. Sinias muda yang ingin terjun ke dunia komedi. Nah, mungkin na trik atau tips dari droen Bang Joni. Meunyo tips hana. Tips radio jadi pakai. Kon tips ya. Jinoe mana dah pakai tip-tip ya. Kenapa ya, mandum? Cuma yang penting meunoe jih. Geutanyoe kan tapeubuet lam bidang seni nyan, ingat lé karakter tanyoe, feel tanyoe pat teuk. Meunyoe taneuk peugöt, bang jih tasyuting saboh filem. Ya. Taneuk peugöt gobnyan keu ureueng tuha, jeuet. Dengan syarat nyang harus hitam. Lagèe lôn. Meunyoe droen tapeugöt keu ureueng tuha, item. Pijuet dan itam. Itam. Watèe neupeukrot droe, item krot. Bayangkan ureueng putéh agak tumbon, nyan item. Jadi, dak bak peuduek tokoh mantong ilèe inoe ka salah. Ya, ya. Ya, oke deh. Yang kedua kan feel ureueng nyan, kemampuan ureueng nyan. Ya. Meunyoe cocok tapeuduek meunan, insya Allah biasa jih jalan. Jadi, nyang peureulèe tameurunoe, nyan droe tasadari ilôn bak nyoe. Oh, oke. Ilôn tokoh sebagai serius, antagonis, protagonis, atau komedi. Hinoe nyang peureulèe dasar lé phon. Walaupun, oh, ilôn jeuet ku meulucu, jeuet ku serius, jeuet dumpu ku klik, jeuet dumpu. Nyoe kan jeuet. Feel dasar pat teuh. Nah, oh, komedi, pertahankan komedi. Nah, yang kedua, belajar. Belajar bahan, ya. Itu kan tapeurunoe, nyoe kan menggurui kan. Ya, ya. Ilôn lagèe nyan lôn peugöt. Pengalaman. Umpama jih tanonton lawak bak TV. Oh, nyoe bahan lagèe nyoe, lagèe nyoe, lagèe nyoe, catat. Ya. Ijih peugöt lagèe nyoe, itu kiban cara tapeugöt laén beulucu. Nyoe lagèe tabeda, tabedakan bacut. Lihat cara dong panggong kiban. Watèe tatarék droe u likôt, bèk meutôp ngon kiban, nyan harus belajar. Oke, oke. Dan pemeran-pemeran lam filem Pam Breuh, le cit nyang dari droen nyang tentukan karakter jih. Karakter jih kan? Le. Le. Hampir umum. Hampir mandum. Rok si A meunoe, rok si B meunoe. Iya, hampir umum. Ya. Hampir mandum berarti. Iya. Dan na memang keseharian ureueng nyang kon lagèe nyan. Tapi kamoe penciptakan jeuet lagèe nyan, lembut dan segala macam. Dan berhasil nyan. Teungku Imum. Teungku Imum lam Pam Breuh nyan. Oh. Nyan ureueng kocak-kocak mantong lé weh. Nyang geuseunyum han, geukhem han, Teungku Imum. Tapi trok lam Pam Breuh, ilôn balon. Oh. Ka lambak, ya. Jadi nyoe kadang-kadang, karena nyang adun jeulaih. Adun jeulaih meunoe. Watèe neuk peugöt keu ureueng nyang karakter lagèe nyoe, kali syuting keu Banda Aceh. Syuting awaknyan lôn idéh, lalu lôn kata nyan. Lôn ngieng video nyoe salah setting jih. Kon filem jih, setting ureueng bolot kon lagèe nyoe. Nah, lôn peugöt teuk lé nyan, oke, nyoe Pam Breuh peumaén jih bacut teuk. Lôn peugöt teuk naskah keu jih, tampillah ngon lôn. Nyang ban lôn woe lôn kawai trok. Adun jeulaih, ya, abang kat Buntu, trok lôn kan. Bèk lé, preh. Teungku Haji teungoh meunoe. Nyang bak rumoh. Haji rumoh, preh lé antri kan. Engkau peugah ilôn, "Hai Teungku, ilôn nyoe rumoh, keunoe meukawen, peue antri-antri." Lôn galak lah peugah abang Ron ataupun tante. Jadi, lagèe nyan. Jadi, teknis untuk tapeugah sipupu, beujeuet keu ayah kan na teknis mandum. Ya. Ya. Nah, untuk menguatkan karakter, na dua macam. Apakah, nyoe meunurot ureueng droen, silakan jaweueb. Nyoe blok. Nyoe ureueng nyang harus diperankan lé geutanyoe. Apakah geutanyoe tatamong dalam tokoh atau tokoh tatamong lam geutanyoe? Tanyoe tamong lam tokoh. Tanyoe tamong. Atau tokoh tamong lam geutanyoe? Kiban, bro, kan? Tokoh nyan tapeuduek lam ureueng nyan. Nyoe kan berbeda. Nyang nyoe geutanyoe tamong tokoh. Ya, enggak dalam berapa pun. Meunyoe tokoh tamong lam geutanyoe, iplueng tu. Ya. Iplueng meunoe begitu dia trok ngon rumoh haji, trok ngon dia tamalée kan. Teungoh syuting dia sebagai ayah. Kabah-kabah ka saboh macam tapeugah, trok ngon. Aneuk kuteumong jak, meunyoe ka jak droe kudée ka bloe jih, laén laju. Tapi meunyoe geutanyoe ka talop blok, maka itu kheun lop blok. Lop blok nyoe blok bingkai. Bingkai lucu lam saboh tokoh dia tamong keunan. Ya. Itu mantong lam tokoh nyan seulama syuting. Ya. Kita tahu ka laén tu. Ya. Nyan hana malée. Ya. Seulama bèk tapeubuet nyang salah kan. Ya. Nyan bèk na bahasa nyang nyoe sipeuteuk. Nyan paling ditekankan bak ngon masing kan. Baik jinoe bak TikTok, Instagram. Ya. Bèk vulgar. Ya, itu yang penting. Bèk vulgar, adab tetap terjaga kan. Ya. Tanyoe, hana cerita nyoe. Ulôn ureueng Aceh ngon kau ureueng Aceh hana urusan. Ya. Ya. Jangan nak peugah, mari dia jaga nyan. Kenapa kau? Video nyoe akan dinikmati 100 thôn ukeue. Ya. Ya. Watèe singoh na aneuk-aneuk cucu geutanyoe ipeugah, ureueng Aceh cukôp bereh-bereh, cukôp gèt-gèt. Iputa video-video jimarot di uroe. Ya. Keu-keu nyan, lagèe nyan lah. Ya, ya. Berarti meuseue na aneuk muda aneuk ipeugèt-peugèt filem tu meuseue ajak join bak nyoe ni, oke. Siap. Siap, siap aja. Oh, hana join, ipuroh tanyoe hana upu jih. Mesti tanyong, "Oh, kiban bang, meunoe format jih." Siap. Sebagai penasehat jih, si. Walaupun droe hana sehat. Oke, oke, oke. Oke, mungkin nyan inti tadi dari Bang Joni peugah bunoe, lôn simpulkan bahwa saji kalau ingin menjadi seorang komedian yang sukses, yang baik, harus menentukan karakter dulu. Karakter. Ya, jadi tentukan karakter dulu, kemudian tahap-tahap selanjutnya baru itu seiring berjalannya waktu bisa diasah dan bisa diciptakan. Oke, rekan-rekan, mungkin sekian yang dapat kami sampaikan seperti biasa. Jadi, request. Request untuk ke depan, soe bintang tamu yang peureulèe taundang di podcast nyoe. Nah. Bak komentar jinoe tuléh. Bèk enteuk, "Bang, kok laén undang?" Hana tuléh. Ya. Neukomentar pokok jih. Neuyue ju. Neuyue ju, hana masalah, kamoe barang tahu je. Enteuk takalon, tapolling. Tapolling. Soe komentar, narasumber komentar terbanyak. Yang paling ramé. Yang paling ramé. Ha, tapiléh sidroe, hana tajih mandum cit. Ya, betul. Ha, kan, jadinya peunoh ruangan. Yang tapiléh antara sidroe yang terbanyak. Ah, oke. Mungkin boy closing peue na sampaikan. Bunoe tiba tiba maju. Ci keuh meunyoe Abi Jona yang ci. Nyoe berarti kan ukeue, kayak undang tiga teuk Bang Joni, si boy dia teuma nyang tapi-tapi. Oh, iya, iya. Ah, dua juga mau nama tahu. Aku nak wow. Maklum, maklum, kamera undang. Oh, na boy closing mungkin. Closing boy. Bak ron ju. Kali, kali. Kali. Peurah. Bèk tuwo subscribe. Ya, subscribe channel YouTube Teungku Mail, ya. Official. Official. Oke. Oke. Oke, terima kasih. Akhirul kalam. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.